A hmasa bik ah nunnak kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak langhter ka duh. Hi bantukin a sunglawi tukmi chungkhar zarh ah thawngṭha chim dingin a ka sawmtu Zion Tipil Khrihfabu i lutlai pastor thawk in pastor dihlak nan cungah siseh, chungtel nan dihlak cungah upat hmaizahnak kan pek hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. A hlei in CE department hruaitu pastor Anon cungah siseh, naule cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ka duh. Tuzaan hi Christmas decoration zong nan hun ṭamh ka te si lung a hmui kho tuk thinlung ah phundang pin um thinlung zong a hliphlau ngaite hi bantuk caan ah thawngṭha hun chim hi a sunglawi taktak mi a si i Zan hnih chung zong thawngṭha chimnak hun ngeih a si cang i cun zan hnih zong hun peh rih ding a si zeimawzat zong an chim cang ko nain ka siaherhmi le ka thinlung a ummi tuzan caan ah kan zapi te i ruahṭi dingin kaa thimmi Baibal ca le thawngṭha chim ding kaa timhmi kan zapi te kan i hrawmnak lai Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Kaa thimmi Baibal ca ka rak rel lai. Matthai dal sarih caang hlei sarihnak. A ngan a dammi thingkung nih thei ṭha a tlai i kungchia nih thei ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭha lomi nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi cu hau i mei chung i mi Khrihfa innchungkhar ti a rak si lai. A ngan a dammi Khrihfa innchungkhar ti a rak si lai. I thawngṭha chim hi caan tampi ah sau nawn von chim ah khin ngaih huam lo phun in ummi tampi kan um ṭheo tawn. A tawi rumro a duhmi zong kan um i asinatein thawngṭha chim tawi tuk rumro zong hi kei cu ka chim ṭheo. Pathian kan tlaihchan tuk lo ruangah maw a si hnga ti ka ruat ṭheo tawn. I chim duhmi cu a hun sau deuh sual si zongah khan caan kan ngeihmi a sunglawi tukmi a si caah a tawi khawh chungin chim cu kaa zuam lai nain a sau deuh sual si le a ruah zia nan ka thiamnak lai zaangfah nawl kan duh hna. Tuzaan caan ah kan zapi te nih thazaang kan i laknak dingin ka hun i timhmi chungin a tungtlang pin ruah dingin a pakhatnak ah kan hun ruah dingmi cu innchungkhar khar kan timi hi a rak biapi taktakmi a si. Cu ruangah Zion Tipil Khrihfabu zong nih zeitluk in dah innchungkhar khar a biapit ti kha nan hun sunsak ve caah caanṭha nan hun sermi zong a si lai ti kha ka zumhmi a si. Innchungkhar khar kan timi kan ṭhutdirnak inn mit in hmuh khawhmi thing in maw tlakrawh in maw a dangdang in sakmi inn chungah a ṭhu dirmi innchungkhar khar hna nih hin kan ṭhutdirnak innpi kan umnak innpi cherhchan in thazaang i lak ding in tuzaan caan ah sawm kan duh hna. Kan zapi nih kan hngalh bantukin a ho cio paoh inn chung tangah inn inn tangah a ṭhu dirmi lawngte khua a sami lawngte kan rak si. A tlangpi in inn pakhat sining kan zoh tikah a hram a um a hau. Inn cu a hram a um ta lo ahcun zeiti hmanh in dirh khawh a si lo. Inn satu nih engineer pawl nih a hlei in tampi chim hna sehlaw tampi an chim khawh lai. Sinatein a zeitan phanat le a zeizei ti kha kannih nih kan chim khawhmi a si lo. Sihmanhsehlaw kan fian ve komi cu inn pakhat saknak ding ahcun a hrampi inn tung dirh a hau ti kha cucu kan hngalh lengmangmi kha a si. Innchungkhar khar kan timi zong hi cu inn kan ṭhutdirnak inn cherhchan in kan hrampi a feh a hau. Kan hrampi a feh lo a si ahcun a purh a ol tuk dingmi a si. Cu bantuk a feh khawhnak dingah hin zei dangdang a rak um lo. Korin kuat khat dal thum caang hlei khatnak ah kan hmuh bantukin ka hun rel tak lai. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram caah khan a chiah cang i hram dang zeihmanh chiah awk ding a um ti lo, tiah a ti. Kan hrampi hi Jesuh Khrih a si peng awk kha cucu a biapi taktakmi a si. Innchungkhar khar i a lu bik zong cuti hun ti tikah khelkhat in kan chim si ahcun innchungkhar khar a tlaitu bik cu Jesuh Khrih a si awk kha a si ti kha hun chim duhmi a si. I movie ti bantuk ah khin kan kan zoh ṭheo tawnmi ah khin ka lung a chuak ngaingaimi cu a hlei in miphun dang nam nih ka chim duhnak si loin ka la zat ka khi ka uar lo ngaingaimi pakhat um. Cucu zeidah a si tiah cun a zei paoh ah khin a hram bik ah an pa bik an chiah peng. Pa bik hi upat ding a si ko sinain an pa bik bia leng in bia a kal tawn lomi movie ka zoh tikah khin ka siarem lo ngaingai. Cucu movie cu a dik dih tiah chim awk a ṭhat ṭung lo tiah kan ti hnga. Asinatein movie zeih tikah caan tampi an sining taktak cherhchan in an zeihmi tampi um caah cucu ka thinlung ah a um ngaingai. Innchungkhar khar ah hin a hrampi hi a hram bik kan rak si awk a rak si lo. Innchungkhar khar ah Jesuh Khrih kan biakmi kan Pathian hi a hram bik a si lawngah cu innchungkhar khar cu a ngan a dam kho ti kha kan hngalh awkah tuzan caan ah hun chim ṭhan ka duh. Hi he pehtlai in chim ka duhmi cu cu bantuk in a hrampi kan chiah khawhnak dingah hin zumhnak hi hrampi ah kan chiah awk a si ti zong in chim khawh a si. Kan Khrihfa sinak ah zeidang vialte nakin kan zumhnak Pathian he kan i pehtlaihnak Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak ah hin hram thukpi in a thlami innchungkhar khar kan si lo ahcun thil pipa thil poipang kan ton tikah these cungah inn a sami bantukin innchungkhar khar pulh purh a ol tukmi dirhmun ah kan dir ko lai. Sihmanhsehlaw zumhnak taktak aa tlaihmi innchungkhar khar kan si ahcun lung cung i a sami inn bantuk, lung cungah sakmi inn bantukin a hram a fekmi kan si lai ti kha chim ka duh. Timote sinah Paul nih ca a kuatnak Timote kuat hnih dal khat caang nganak kha ka hun duh tukmi a chim zong ka chim ṭheumi cu Paul nih Timote sinah thazaang a pekmi lakah aa telmi cu na pi Louis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zongah na ngei ko tiah ka zum tiah a ti. Hihi vun ruah tikah hin mi cheukhat Baibal hrilhfiah thiamtu pawl nih cun Paul nih a cawnpiak bak in tuchan holh in kan chim sut a hrin ṭhan tiah a timi zong an um. Asinain hika Paul bak nih a hun langhtermi cu na pi Louis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak tiah a ti. Hite hi zeitluk in dah a biapi ti char ka duh. Zumhnak hmanh ah a hmanmi cu zumhnak taktak a ti. Zumhnak deu a ti bak lo. Nihin ni ah hin kan nun ah hin Pathian kan zumh kan timi hi a tak ma si a deu ti kha cucu biahal awk zong um ngaingai. Hika zawn ah a fekmi zumhnak a ngeihnak cu Paul nih fiang hlang tein a langhter. Hika zawn ah zeidah langhter ka duh ti sun Kawl holh biafang kan i hlan a si ahcun lesinh kan timi te khi chim ka duh. Nu le pa hna nih, pi le pu hna nih ngeihmi Pathian bochannak le Pathian hngatchannak le Pathian tlaihchannak kha kan tu, kan fa, kan techin fapar tiangah lesinh kan in kan pek chin hna ding rian kan ngeihnak kha a langhnak a si. Cucu a biapi taktakmi a si. Nihin ni ah zumtu aa timi nu le pa, pi le pu tampi zumhnak kan ngeihmi Pathian kan i bochanmi fale sinah a pe chan lomi zong tampi kan um kho men. Mi cheukhat ve bak cu pek awk a ngei lomi zong kan um kho men. Tahchunhnak ah mi pakhat sinah phaisa thongkhat pek ka duh si ahcun keimah nih thongkhat ngeih ka hau. Ka ngeih lomi pi kha pek khawh a si bal lo. Nihin ni ah zumhnak taktak kan timi a fekmi lung cungah sakmi zumhnak kan timi hi kan pek ve ṭhan khawh hna ding ahcun kanmah nih zumhnak fek, zumhnak tak ngeih kan hau ti kha hi nih hin a langhter. Nu le pa hi zeitluk in dah kan biapi ti kha a thar in hun chim ka duh. Tutan hi CE department hruainak zong an tuahmi a si caah tlawmpal te hun tel chih ka duhmi cu mi zeimaw nih kan fale lam ding lam ṭhan kalnak ding le Pathian an i bochannak ding ahcun Sunday Chia School sia siamah cungah aa hngat dih tiah a ruatmi tampi kan um. A ṭha ko asinatein aa hngat dih lo ti kha hngalh a hau. Sunday Chia School i an kai caan tham cu suimilam ṭemte chung lawng a si. Sihmanhsehlaw nifatin te umnak cu inn ah a si ti kha kan philh lo a hau. Kanmah ṭuanvo a simi mi kan hei rinh tukmi hna le kan fale lam ding lam hmaan i an kal lo tikah pastor maw kan phurh tukmi, siasiam ah maw kan phurh tukmi hi ruah awk a cu tak. taktak cang. Cuti ka ti tikah pastor ka si ruangah mi nih ti kha cawnpiak kha mi nih mawhphurh kha ka cohlan lo si loin kan ṭuanvo kan i hngalhnak ding kha cucu langhter ka duhmi si. Cucaah a hram in kan kal ṭhan si ahcun zumhnak fek kan ngeih khawhnak ding Jesuh Khrih kan hrampi ah hin kan nun kan chiahnak ding kha a dotkhatnak ah chim ka duh. Minung tampi cu chaw le va ah a ngeimi tampi zong an um ko lai. Ro le rah pek dingah tampi a ngeimi zong kan um kho men. Asinain zapi ko ko cu zeihmanh fale caah ro kan chia kho lai lo. Zeidang vialte nakin kan chiah bik ding ro hi Pathian an tlaihchan duhnak, Pathian an i hngatchannak, zumhnak ro hi chia ta hna usilaw kan thih tak hna zongah ser ding um lo tein thil poipang an ton tik zongah cu an zumhnak in cun kar an rak hlang kho lai ti kha hun bet chih ka duh i zumhnak dah ti lo vawlei kan nunnak ah hin kar kan hlan khawhnak a um lo ti kha dotkhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah inn kan sak tikah zelṭuang phah hau. Zelṭuang a um lomi inn cu inn tlamtling tiah ti khawh a si lo. Cucu khelkhat in kan chim a si ahcun a fekmi zelṭuang ngeih a hau, um a hau. Cuti sak a si ahcun inn tlamtling, inn tlam, inn fek tiah ti khawh a si lai. Hika zawn ah zelṭuang can ah hun chim ka duhmi cu innchungkhar khar ah i pehtlaihnak fek ngeih kan hau. A fekmi pehtlaihnak kan ngeih lo ahcun a dammi innchungkhar khar si khawh si lo. Mirang biafang kan hun i hlan a si ahcun ka thiam tuk bia si loin ca an ṭialmi mifim pawl nih an ṭialmi ka hun duh tukmi te hun char ka duh a tawinak tein chim khawh kaa zuam lai. Pehtlaihnak kan timi cu Mirang biafang in communication ti si. Cu communication kha an hun sauter ṭhan i C nih zeidah a langhter, O nih zeidah a langhter ti te khan hun chim i a pakhatnak ah C nih a langhtermi te an hun chim i na nupi silole na va sin silole na fa sinah khan nifatin te na nun kha i ap peng, na nun kha chim duhmi cu i ṭhum peng ti an ti. Kan nun hi va le tangah ṭhumh a hau i nupi le tangah ṭhumh a hau i kan fale tang zongah ṭhumh a herh caan ahcun ṭhumh a herh ti kha i pehtlaihnak ṭhatnak dingah dot a pakhatnak ah an ṭialmi a si. A pahnihnak O nih a langhtermi cu pakhat le pakhat innchungkhar khar kan i pehtlaihnak ah hin chim lomi thinlung i a ummi kan herhmi hi observe i tuah hau ti si, lehla a hau ti si. Ami cheukhat nih cun thil zeimawzat kan tuah tik zong observation a ngenh tuk ti tawn. Hlathlainak ah a dai a chanbau kan i ti tawn khi. Innchungkhar khar hrimhrim ah cu hlathlainak ah kan chanbau si ahcun pehtlaihnak a ṭha kho ti lo. Tahchunhnak an kan chim si ahcun hi ka fa a ngeimi innchungkhar kha kan si ahcun ka fa nih zeidah a duh i zeidah a duh lo, kan pa nih hin zeiti ka chim ah dah a duh lo i zeiti ka chim ah dah a lung aa hmuih ti kha kan kawl peng a hau ee ti kha si. A pathumnak ah M nih a langhtermi cu pakhat le pakhat biachawnhnak ah le pakhat le pakhat i pehtlaihnak ah hin caan hman ṭi peng a hau ti si. Sia Cung zong nih siamah nawn zong nih tampi an hun chim cang i tampi ka chim ti lai lo. Caan kan hman ṭi lo ahcun thinlung i hmuh khawh si lo. Fale duhmi zong hngalh khawh si lo i nupi le vale duhmi zong hngalh khawh si lo, duh lomi zong hngalh khawh rak si tawn lonak cu caan kan pek lo ca si. Hun chap chih ka duhmi te cu tu chan hi company tender chan a si. Kan pale pawl kan ca tu kan ca le pawl i an nupi nih voi khat a ka timi cu na ṭa le pawl hi na rak cawnpiak hna hau. Company rian an ti na a fale zong hi zeihmanh an ruat kho ti lo, an dawt hna lo ti khi si lo, an ruat kho ti hna lo a ti. Kan lung chungah hin aw si ngai tak ka ti. Chim duhmi cu a sunglawi tukmi innchungkhar khar Bawipa nih a kan pekmi caah hin caan pek bak a hauhnak a lang. M pakhat nih a hun langhtermi cu nan i elnak le bia nan i ti sualnak kha ihnak na ih hlan ah nan ih hlan ah cucu thianter khawh i zuam law a hma ummi kha men khawh i zuam ti an ti. Cun U nih a langhtermi cu na tuahsernak hi na biachimnak nakin thang deuh seh ti si. Caan tampi ah minung tampi nih kaan dawt kaan dawt tiah kan kaa cun kan ti nain kan tuahsernak nih a zulh lo tikah cun hmual a rak ngei tawn lo. Nin nih zumtu nun kan timi zong Bawipa ka dawt ko ka zumh ko tiah kan ti na tein kan theitlai ah a langh lo tikah cun. cucu ei awk a ṭha lomi zumtu nun tampi kan rak sinak kha hi nih in a langhtermi si. En nih a langhtermi cu na nupi a si zongah na va a si zongah na fa a si zongah a tuah khawhmi thil ah khan a ṭhatnak tein hmuh khawh i zuam law kaa lawm tiah chim i zuam peng tiah a ti. Kaa lawm tuk ti chim hi kan thinlung a damnak zong a si. A ṭhatnak lei in ruahpiak khawh hi innchungkhar khar i pehtlaihnak ah damnak a si. Tahchunhnak in kan chim si ahcun rawl kan chumh tikah a cet sual hnga. A ṭhatnak lei in khua ruatmi nih cun a rawl a nemmi cu pawdamnak a sin ti hnga. Ṭhat lonak lei in negative minded nih zohmi nih cun buh na cetter tiah buainak a chuak cang. Kha rawl cet ruangah khan innchungkhar khar ah buaibainak tampi a chuak khomi a si. Cucaah kan nunnak ah cucu fiang tein kan theih ding a biapi. Ai nih a langhtermi cu bia nan i bia nan i ruah tikah nan nunnak ah nan hngalh ding a herhmi cu zeitindah nang na in ve ti kha i hal lengmang ti kha si. Nang tah zeitindah na ruah, zeitindah na tuar in zeidah na thinlung ah ummi a si ti kha cucu kan hngalh lengmang hau si. Cun si nih a langhtermi cu na fa a si zongah na va a si zongah na nupi a tuaktan khawhmi a ruahnak kha lak khawh i zuam peng ti si. Zeihmanh rel loin umter hlah ti kha si. Mi zeimaw cu bia an vun chim i ah a cu na ruahnak cu a hlei in upa deuh nu le pa a ngeimi pi le pu ngeimi ka theih ṭheo tawnmi ka sia rem lomi cu a cuter bia cu kan ti ṭheo tawn cu kan nu le kan pa kan pi le pu bia hi kanmah na an tam tuk hmuhtonmi an rak ngeih cangmi chung an chimmi hna hi lak khawh i zuam a lak khawh ding a biapi tuk. Bible ca chung zongah cucu tampi a ummi si. A tampi kan chim ti lai lo. Tar ruahnak lak khawh, upa ruahnak lak khawh. Cuti ka ti tikah ngakchia ruahnak kha lak lo ding tinak ser hika ahcun zapi te ruahnak kha lak khawh i zuam hau i Laimi kan chanbau ngai rua tiah ka ruatmi cu kan fale kum ngakchia deuh pawl nih an chimmi khi zei rel lo um kan hmang. Ngakchia bia kan ti hui, upa nih chim le dei auh kan ti, chan nih kal tak kan ti, ngakchia si lai na kum ngakchia ti phun in kan um i cu ngakchia thluak zongah Bawipa aa phuang kho. Ho cio paoh thluak ah Bawipa i phuang ti khawh i zuam ti si. Cun a donghnak lei ah thi bia nan i ruah tikah, bia nan i ngaihpiak tikah hin i tonghthamnak timi nizan zong sia cung nih tampi a chim i cu tonghthamnak te kha ngaih khawh i kuh ti bantuk te, fale si cun an ṭih phan tik zong kuh cawi pom ti bantuk kha cu nih cun i pehtlaihnak hi tampi a ṭhanter ti kha cu te zong cu a biapi ngaingai mi si. Cun a donghnak a communication cucu a donghnak communication din i pakhat te an hun chapmi ka hun duh tukmi cu na nupi, na va, na fa sinin a ṭha bik kha i ruat peng ti kha an ti. Cu te cu kan nunnak ah thazaang i lak ding ka duh ngai. Mi zeimaw cu nangmah cu zeihmanh na chuahpi lai lo cu tiah kan hun ti tikah cun kan thinlung ah khan cu nih cun rian a ṭuan kho ti lo. Zeihmanh na si lo timi nih hin nunnak ah kan tuah duhmi zong tuahter lo in a kan umter tawn. Nang cu kaan zumh bak, kaan bochan bak tiah a ṭha bik in kan i ruahchan a si ahcun cu nih cun i pehtlaihnak he a ṭhatter ti si. Cucaah cun zelṭuangpi kan phah bantukin kan i pehtlaihnak hi phah hna usih law cu i pehtlaihnak atu ka hun chimmi kan nunnak ah thazaang kan i laknak dingah chim ka duh. A pathumnak ah inn kan sak tikah vam chon a hau. Vam loin zeitik hmanh ah a tlamtling kho lo. Vam kan ti tikah tuchan cu inn ṭha ṭha sak a si cang i vam a chong kan chon tikah hin Kawl holh kan hun i hlan si cun a shin le a te timi um. A te timi cu thawn ngah ti lomi, atu chan vam cu thawn a ngahmi tam deuh kan ser cang. Zei ruangah chiat ni ṭhat ni ah cucu hman awkah ti si. Cute nih a langhtermi cu innchungkhar kha kan i pehtlaihnak ah hin thawn khawh a simi lungput kan ngeih hau. Thawn khawh lomi lungput kan ngeih sual a si ahcun cu nih cun kan nunnak ah pehtlaihnak a ṭhatter lo ti si. Cucu Khrihfabu rianṭuannak zongah innchungkhar khar kan ti tikah innchungkhar khar kan khuasaknak lawng kha tuak si loin kan Khrihfabu innchungkhar khar zong hin tuak chih hna usih law kan Chin miphun innchungkhar khar zong hi hun tuak chih ding zong cucu ka hun chim chih ka duh i Pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah thawn khawh a ngah lomi lungput nih hin thil ṭha a chuahpi kho lo. Mi zeimaw cu hlan ah cutin pei kan kalpi cu a ngah lo ti rumro kan i tlaih i tlawmpal te idea thar hun chuahpi zongah a duh lomi tam tuk kan um. Cucu a si awk si lo. Hlan lio ah kan rak kalpi ding kan rak kalpi ning leng leng cun ka ti kho bak lo tiah tu chan sining in tampi tu tiang hi a chimmi tampi kan um i kan lungput kan thial kho lo. Cu zong cu phunkhat cun a dang meeting te bantuk tuah tik zongah innchung khorkhar i meeting tuahnak zong Khrihfabu innchung khorkhar meeting tuahnak zongah lungthawn khawh lomi pawl kan um. Cu bantuk thawn khawh lomi lungput hi Bawipa nih a duh hrimhrim lomi a si. Cucaah cun kan nunnak ah thawn khawhmi kan si maw ti kha a biapi taktakmi a si. Aw hawi nih zeitindah a ruah ve? Keimah ka ruahmi hi a tlamtling lo a si lai. Keimah nakin anih hi a hngal deuhmi a si caah a chimmi si lai ti kha kan ruah khawh hau. Mi zeimaw cu kanmah nih chimmi fekfek hi a dik bik, a hmaan bik ah kan rak ruah. Pakhat pa ka uar tukmi cu meeting ah an chim i bia tam tuk kha chim lengmang te si, biachim kha ka soi bia si lo, a biachim kha tam tuk i midang nih hin ca an rel bal rua lo ti phun khan a chim peng te si. Pakhat pa nih celh ti lo te si dir i ka dua na carelmi pawl hi an rel cio, an rel ve cio lai ti hi na ruat bal lo maw ti a ti ti si. A hmai sen dih ti si. An chim ṭhanmi bia keimah nih ti dan rak ka hmuhmi tu cu si lo, kan i chuak tuk. Chim ka duhmi cu kan nunnak ah hin kanmah nih kan hngalh bik ti kan ruah ahcun kan i thawn kho lai lo. Aw keimah nak in hi hi a thei deuh ve kho men, keimah nih ka ruahmi tham cu hi zat te a si, anih cu hi zat pi a ruah khawh caah ti zong hi kan ruah khawh ding a biapitnak kha vam chonnak nih aa thawn khawhmi a sinak kha cute cu hun langhter ka duh. A palinak ah thlalangawngka le kutka loin inn sak phung a si bal lo. Thlalangawngka le innka nih hi tuzan ah kan thazaang ah siseh tiah keimah nih hun chim ka duhmi cu thinlung kau piin innka on peng kha cucu chim ka duh. Kan thinlung innka hi kau pin ong hna usih. Tunai ka chimmi ah khan aa pehtlai ngaingaimi kha a si. Thinlung innka kaupi kan ti tikah khel khat in kan chim si ahcun thinlung pical ngei hna usih ti kha chim ka duh. Innchungkhar kha i pehtlaihnak ah a picalmi lungput ngeih lo ahcun thil hmete ruangah i ti khawh khi a si tuk. Keimah lawng nih ka ṭuan ti zong khi ti fawite cu mi zeimaw Khrihfabu chung rian kan ṭuan ah khin a ho ho tinak si lo khin keimah zong ka si ko lai. Mi hmai ah cun lar duh ngai a ṭuanmi khi kan um i mi um lo ala hei si lem lo. A pawian hei ti phun zong hi kan tam ngaingai. Kan thinlung a rak pical lo bia deuh khi si rua ka ti ka ruat kin nain va soisel tu i ka chimnak bia khi si lo. Chim duhmi cu thangṭhat a duh tukmi minung kan um innchungkhar khar zongah Khrihfabu chung zongah keimah nih ka tuah dih, keimah nih ka ti dih ti hna hi a chim lomi te khin rak um. Psychologist pawl thinlung hlathlaitu pawl nih an timi cu minung hi introvert le extrovert minung kan um ti si. Thinlung ah a chim lo tein a tuahmi a tuah ṭualmalmi te khi an um. Cheukhat cu tuah lem lo i chim phot i chim ve mi khi rak um si hui. I minung kan thinlung aa va dannak si. Chim duhmi cu a chim lo paoh ah khin a tuah lo tinak zong si dih lo. Mi zeimaw nih cun hmakhat tein bia kan khiah i a holh a hi holh kho deuh hi ti bantuk hi a tuah deuh ti bantuk ruah zong hi a rak si awk a si lo. Minung cu mah le sining tein cawlcangh cio le innchungkhar kha a ṭhatnak ding i rak cawlcangh cio kha a si ko. Thazaang a der deuhmi nih a thazaang a der ruangah a tuahmi a tlawm deuh kho men, theihthiam a hau. A ṭhawngmi nih cun a ṭhawng i a tuahmi kha a tam deuh si zongah theihthiam hau. Amah belte thathut tuk laklawh i va um peng tu cu kan chim duhmi a si lo. Thathut tuk caan zong a si ti lo. Chim duhmi cu innchungkhar kha khuasak tuntuk tintuknak ah le Khrihfabu pi cawlcanghnak le kan ramkhel kan rampi cawlcanghnak ah hin a picalmi lungput kan ngeih ding cu a rak biapi taktakmi si. I Anna Eleanor Roosevelt timi nu hi tampi nih kan theih lai. Cu mi nu cu US ram i a voi 30 le voi hnihnak i president a rak ṭuanmi Franklin D. Roosevelt i a nupi si. Amah hi ramkhel lei a cawlcang taktakmi si. Nusal ṭha tiah ti khawh si, a kong tampi kan chim ti lo. A chimmi biaroling lakah ka hun duh tukmi hun char ka duhmi cu Lungput timi hi pathum in a ṭhen. A pakhatnak lungput cu a te naumi lungput a ti. A te nau ti tikah a niam bikmi lungput. A niam bikmi lungput nih cun zei kong dah a ceih peng ti sun minung kong a ceih peng ti si. Tahchunhnak an kan chim sun anih cu cu a si, cu phun a si, anih tefa a si, a konglam ṭha lo ti bantuk anih cu ti minung kong a ceih peng thil aa hrukmi kong tiang an ceih dih. Ah, pastor nih phung kan chim hnga tahchunhnak ah kan thawngṭha chimmi a ṭha ma ṭha lo thawngṭha chim ah zeitluk in dah thazaang kaa lak lai ti nain a thil riah ma cu aa hruk eh matin um eh ti a ceihmi pawl hi a te naumi lungput a ngeimi an si ti a ti. A lai lak lungput a ngeimi pawl nih cun tamaing kong kha an chim peng ee a cangmi kong tamaing kong a cangmi cu ahcun cutin a rak cang ti kha an chim ti. Tahchunhnak in kan chim si cun Laimi zong hi kan hmang ngai rua ka ti. Anih cu hlan lio ah khan matin a rak um i cutin a rak si caah zeipi pa chuak lai lo tiah kan ti tawnmi lungput khi a lai lak lungput a ngeimi an si ti. Noble minded timi a picalmi lungput a ngeimi nih cun idea khan an tang peng ti. Zeitindah kan ram ṭhanchonak ah kar ka hlan lai i kan innchungkhar kha a ṭhatnak dingah zeidah ka tuah lai i kan Khrihfabu pi a ṭhatnak dingah hin zei ṭhatnak dah ka chuahpi lai ti kha an ruat peng ti ka duh tuk cucu. Laimi cu noble minded cu kan rak tang kho rih deuh rua lo zeimawzat cu kan um lai na tein kan tanmi cu a tang bik hi kan tampi. Cu ti ti tikah keimah zong ka si ko a lai lak hi kan tam tuk fawn. Thazaang i lak hna sih ti chim ka duhmi cu a minung cungah le a rak canmi kongah tampi biaceihnak hi kanmah nih tuah hna hlah usih. Biaceihtu taktak cu Bawipa a si ti hi kan fian a hau. Kanmah nih minung pakhat zong hi biakhiah ding hi Pathian zong nih a kan duhpiak lai tiah ka zum lo. Cucaah zeitindah kar kan hlan lai ti tu in kar hlannak ding a chimmi hi innchungkhar khar zong hmang hna usih. Tahchunhnak an kan chim si ahcun tahchunhnak ah hrai a kuai hnga. A te naumi lungput a ngei cu how nih dah khuai ti si colh cu. Zeitin dah rak si khuai a poi lo hrai cu kuai ko seh. Kan soksam i kan khuai tu ahcun phundang khuai sual a si ahcun cu cu ruang i va zai tuk le hrai pakhat ruang i hei holh ṭhalo te hna holh kha a si awk si lo. Thil soksam tu cu a si awk si lo. Sinain tuah sualmi khuai sualmi cungah cun noble minded kan ngeih ding a biapi tuk. Minung hmanh pei kan thih cu a cu hrai cu a va kuai caan phanh cu kuai ko lai ta. Thil rawh paoh i zai hmangmi kan nu le kan i ralrin hau. Pa tu cu cu kong ah cun tampi nan zai lo sinain cu a cih hau. A cih lo in zeitik hmanh ah inn tiah ti khawh si lo. A donghnak kan chim lengmang mi dawtnak lo in funtom khawh rak si rua lo thil hi. Dawtnak in innchungkhar kha kan rampi kan Khrihfabu i pehtlaih hau. Dawtnak kong cu tam tuk kan chim peng ah a tuah tu hi a hau si ko. Dawtnak i hun chim ka duhmi cu dawtnak i amru cu mah nun kaltak i pek nun a si ti kha hun chim chih ka duh. Khelkhel in kan chim si ahcun dawtnak kan timi mi cungah dawtnak kan tuah kan ti hin kanmah kan dih a heu ko lai. Phiyawng dai bantuk si ko. An chim lengmang phiawng nain cu a ceu tikah cun amah kha ti a ti a donghnak ah a dih beh. Chim duhmi cu dawtnak kan timi cu kanmah kan dih heunak zong tampi um ko lai, kan thabatnak zong tampi um ko lai natein dawtnak in kan innchungkhar kha kan Khrihfabu kan rampi kha khuh a hau peng ti si. Peter kuat khat Delhi caang riatnak ah zeizong vialte nakin pakhat le pakhat i daw u. Zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh a ti. Sualnak nih dawtnak nih sualnak a khuh khawh. A sual cuahmah lio i Jesuh Khrih hmai an kalpi mi nu kha Pathian nih Jesuh Khrih nih a dawtnak dawk cu sualnak cu a khuh piak cu. Amah belte a sualmi cu a ngaihthiam i sual beh len tu hi Bawipa nih a kan duh piak mi si lo. Cutu cu kar hlei a ka hun peh chih bia. Chim duhmi cu kan sualnak vialte zong hi nangmah le keimah hi sualnak ti ko ko ahcun a sualmi lawngte kan si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt tuk caah atu ah Christmas kan hun phan lai. Fapa ngeihchunh pek kan sinak cu pek nun kan sinak cu a kan dawt tuk ca dawkaw cu kan sualnak cu a khuh dih cu Jesuh Khrih thisen sungin nangmah le keimah sualnak vialte nihin ni ah khuhpiak kan sinak kha kan i fian ve a hau. Pathian nih a kan dawt ti cu va chim i mi cungah dawtnak kan langhter ve lo ahcun cucu a dikmi Khrihfa nun cu a rak si kho hnga lo. Dawtnak hi hram kan sih peng a hau i inn cu a cih a hau bantukin dawtnak in kan khuh hau. I kan hngalh lengmang mi te chung ka hun duh tuk mi te hun chim ka duh. I UK ah England ram i Prime Minister rak ṭuanmi Winston Churchill. Winston Churchill kong kha kan theih lengmang mi si. Amah hi min fak cun Winston Leonard Spencer Churchill ti an ti. An innchungkhar khar hi England ram ah zohchunh awk a tlakmi innchungkhar khar an si ti khi an ṭialmi ka rel bal. Zeitin dik kan rel cio hnga? A relmi tampi nan um lai. Cu ahcun zohchunh awk tlak in an ummi innchungkhar khar an sinak kha an uar hna ruangah voikhat cu biahaltu tadin ṭho tadin media i rianṭuanmi pa pakhat nih bia a hal ti si. Hmailei ah hin na nunnak hi next life timi hi hmailei chim duhmi cu atu bo ah dih hin nunnak dang hi ngei rih law zei nunnak si dah na duh, zei khi dah na duh tiah a ti. A lehmi bia ka duh tuk hringhran. Ka nupi a va si ṭhan ka duh tiah a ti. Ka nupi a va si ṭhan ka duh ee tiah a ti. Cucu nih a langhtermi cu chungkhar kha zeitluk in dah an di a riamh i an i pehtlaih dan a ṭhat ti kha a langhtermi si. Nihin ni ah na va cungah na di a riam ma, na nupi cungah na di a riam ma, na fale cungah naa lungsak kho ma ti kha cucu a biapi taktakmi a si. Kan i lungsak kho lo i patung pawl zong nupi le um i nungak dang hei ruah ti bantuk nungak nutung zong nih kan va le um ko bu i va dang hei pa dang hei ruah ti bantuk hna cu i diriam lo kha si hnga. Nihin ni ah innchungkhar khar ah hin cu i pehtlaihnak hihi ka fa a si ruangah Bawipa kaa lawm tuk ti kan chim kho maw ti kha biapi taktak mi si. Cu a nunnak cu zeitluk in dah a nupi cungah a chimmi bia he aa daw ti kha thazaang kan i laknak dingah chim ka duh i cu nih a langhtermi cu an i dawtnak a rak feh tuk ruangah si ko. Cu bantuk in chungkhar khar i pehtlaihnak cu a ṭha tukmi le a ngandam tukmi a si ti kha a lang. I cu dawtnak a pehtlai in minung hi lung a dong khomi kan si. A lung a buai khomi kan si, a tha a dih khomi kan si. A ngaih a chia khomi kan si. Cu bantuk lio caan ah a herh tukmi cu kan nupi le sinin, kan vale sinin, kan fale sinin hnemhnak bia le thazaang peknak bia le dawtnak bia kha a biapi taktakmi si. Mi zeimaw vale cu san hawi bangin san a tlai lomi tampi an um kho men. Mi zeimaw nu le cu hawi dang nu bantukin santlai lomi kan um kho men. Mi zeimaw fale cu midang fa sibawi an ṭuan lioah zei si lomi tampi kan um kho men. Cu bantuk caan ah nang cu zeihmanh san na tlai lo i Kawl holh kan chim cu san kung me le facang a dih men, vawlei a rit men mi minung na si tiah kan i ti sual ahcun mah le mah hri hmanh i awh ngam dingin aa tuah hnga. Kan Lairam ah mah le mah hri aa awk tawnmi sining hlathlai tikah hin zeihmanh na si lo tiah rak timi tampi kan ton ve mi kha chim hau lo kan hngalhmi si. Vawlei ah zeihmanh ka si ti lo tiah aa ruatmi hna dawk an mah le mah nunnak a liamter mi si cu. A sunglawi tukmi kan nunnak hi mah le mah i thah hi an ṭih tuk ve ko lai tiah ka ruat. Ka ruah piak tuk hna. Tha ka pek bia ka chim a si lo, a sining ka chim bia si kha kong tampi ka tampi kha chim kaa timhmi si lo. An sining an feeling te kha ka chim duhnak si. An thinlung a ummi aw zeihmanh ka si ti lo cah nun he kaa tlak lo an ti ruangah hin dah dah an i thah hi si lai ti ka ruat bik. Cu kong ka ruah hin ka thinlung a fak ngaingai. Chim duhmi cu zeihmanh santlaih lo zongah aw na kan nunpi mi hmanh hi kan i lawm tuk ko na tuah khawhmi cung te ah hin tiah lunglawmh biachim i thangṭhatnak bia chim peng ding kha kan rian a si. Bible ah hin ka uar lo taktakmi nu pakhat a um i Lot Job nupi si. Job nupi cu nu ṭhalo tiah ti khawh si. Chung tampi kan um kho men. Laimi hi sifah zong kan in kho lo i rum zong in kho lo mi tampi kan um rua ka ti. Van rum deuhdeuh ah sining thlau. Van sifah tuk zongah dirhmun hmaan ti lo. A si awk a si bak lo. Cu bantuk lio caan ah Job nih a herhmi cu thapeknak bia, kaan dawt ko ti bia a si natein na biakmi na Pathian kha vawlpam le hlaw a ti cu. Cu bantuk nu pa kan si lo ding hi a biapi taktakmi kha a si. Cucaah a hrampi in kan hun kal ṭhan i a donghnak kan funtom a si ahcun a ngan a dammi thingkung nih thei ṭha tampi a tlai. A dam lomi nih cun thei ṭha a tlai kho lo ti si. Nihin ni ah a ngan a dammi innchungkhar kha zumhnak lei ah a dammi, pehtlaihnak lei ah a ngan a dammi, thinlung lei ah a ngan a dammi kan si ahcun kanmah innchungkhar khar in Khrihfabu ca Khrihfabu in ram le miphun ca hmanrua mipi cal lungput a pi calmi Khrihfa zumtu pumpak pakhat cio kan si ko lai ti kha thawngṭha nih a kan sawm duhmi si. Innchungkhar khar in thawk dingin Zion Tipil Khrihfabu zong nih hmai nan i thlak ni thlak bantukin hihi a thar in kan nunnak ah thazaang lak ṭhan dingin sawm kan duh hna. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.